Hey, okay, so a ri ḓo kha dzimbudzo dzine vhunzhi ha vhathu vho vhudzisa ni. Vhunzhi ha vhathu vho vhudzisa uri ndi uri why Ramsey o mutsisa kha goloi. Ifhio? So A khou ntsitsa ndi gai? Ndi vhudza tshiṱori tshe nda tshi pfa. Upfi na ho vhe nga zwigodini kana ha Beria. Mara ni vhona ungari Ramsey a tshi nga u ita mulingo honoyo? A ḓivhi. A tshi nga ntsitsa? A nga si ntsitse. Eh? Na nga si tse. O nnamedzela mini at the first place? Ah, thi upfi nani hange vha se upfi na re. Ndo ṱuwa nga mini? He vho ri mara a re. Thizi ya thizi ni a ṱoḓa nḓila yo ya gigiri mara yo vhuya. Eh. Twa kana vha vhala vhala. So zwi amba uri a si tshiṱori tsho iteaho hetsho. Zwe zwa itea ndi zwori havhaḽa vhanna vho ḓa vha ndzhia. So ha khou tshimbilwa nga goloi mbili. Ni khou amba nga impact Ee. yo ya ndivhuwo futhi. Ya ndivhuwo maremba. Ya ya actually ndi khou ḓa no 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 bva yanga. Ni ri mini? Reaction dzine nda dzi ita thi kha ini ni tshi dzi lavhelesa ni a vhona uri dzi na impact. Oh ya dzi ya ya. Dzo vha ne thungo ni vhudza ndi nnyi o thoma muṅwe kana ne. Hai asini na bethu thomi muthu. Yeah, ncelebet. So eh zwezwo mara ndo ni vhudza ya ndo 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 swika nda nda ndi khou tsheka dzi YouTube nda ṱangana na inwi ni khou amba nga nṋe nda pfa ndi khou ni ḓala play. Oh no ndo ṱangana na nṋe ndi khou amba nga inwi. Eh so nda sumbedza madzhita madzhita ra hu muthu mara ndi fan yanga ngori the way na ni tshi vha ni khou posa ni tshi khou posta zwithu zwone na dzi reference dza murahu uri cut freak ifhio a ḓa thi ndi fan ya tevhelela ene ndi die hard until ni tshinyela kha nthu kha page 2 kha page 2 nda ri na ri page 2 ndi flop ni khou nya is flop. Oh come on. Ah ni anya.